Pasalamatan ding makatuki at ding karelang pamilya. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Leverin Lumanug, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire, Gabriel Ella, Quincy, Labin Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Careon, Manabat family, Buan Angeles Di Macali, Nulud and Sao Kong family, Gosum and Taginod family, Tony Mendoza, Apostolado ning Panalangin at pamilya. Para king birthday nang Jasmine Rain Magtoto, James Tristan David, Chona Gasa, para king kayadwanan da ri Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Binus, Rizalin Binus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chi Careon, Niña Gonzalez, Janelle Serrano, Twinkle Boqueo, Lara Reyes. Para king kapaldanan da ri Jermaine Bitug Prancer, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela Raquel, Rayel, Eric, Roman, Edna, Cyril, Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Roelio Marieta, Roman Joel Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Jeff Bautista. Potang lage lang lumaban. Usal naman ing dalum, dumika ing sala da. Alleluia, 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 alleluia. Ing kekang kawal dapat tutu at matabang, kalupa ding banal, makipagmuklasan da sasalpantaya la keka. Lakyu mu, Jesus, ipuri yang alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Ikang atura, kuta at sikanan da, ika Ginu ning pamuntuk dapot nang lage lang lumaban. Busal naman ing dalum, dumi ko ing sala da. Aleluya, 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 aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing solemnidad ding sablang santo, All Saints Day ne pu. Mayayaus tamu ngan a maging banal. Ita pu ing panagkat na kekatamu ning kapiestan tamu ngeni. Karing sablang penandit, e tamu mekibat king kayausan ning kabanalan, manyad tang kapatawaran king Ginu. Ginung Jesus, Ama mu at maluka, pagkalungkutan mu ing kayalan ming katapatan, dinanup ka't kinau para king katuliran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, malunusan at dalise, metung kang talapamayapa at pepasakitan da ka pauli ning kapamintuan mu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, libakan da ka't pemalkara, dapot matula ka't masaya, uling mabibie ka king ligaya ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun kami king lagyu ning Anak mu, anting metung a malating kawan king yatung maleparan, at anting metung a mainang tanda ning malewakan a kapanayan. Ipaintulut mung ing bini ning bie alang angga, sibut ya't tumubu karing pusu mi. Ba keng makapakiabe king e pasabing kekaldan ding miligtas kapamilatan ning Anak mu. Ipakit mu kekami ing kasalpantayanan at kapanayan a lagpas king angga na niting yatu. At saupan mu keng maglakbe painturu king kayarian ning ligaya. A nung nu mu ke panenayan, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyat king islagan ing metung pang anghel. Darala ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan na nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, "E ye pamu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios." At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la keti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, "Ing kekaming pangaligtas, ibat ya king Dios a makalukluk king trono at king Kordero." At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ring makatua, at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono, at sinamba la king Dios. Ngara, "Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan, ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen." Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, "Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan?" Pekibat ku keya, "E ku pu balu. Ginu, iko pung makibalu." Deti ngana kanaku, "Ila ring migtagumpe king maragul a pamalupig, pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Ikanta taya pu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Ing sabla, bandi ning Ginu, pati ning sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Iya ing kaniti menatagan, king libutad ding danuman, pekatikit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Ninu ing makituliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, a magdulap tangal king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kata pin kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala ya pin iti, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Alleluia, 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ring kayang alagad. Kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu reng tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu pu. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing ausan tamung All Saints Day, no? Todos los Santos. Keraklan pu kareng banal o santu, atin lang makatakdang petsa para king karelang kapiestan, ne pu. Alimbawa, i Apung Tiago, July 25, ne pu. I San Agustin, August 28. I Santa Monica, August 27. I San Juan Bautista, June 24, ne pu. So, atin lang makatakdang petsa para karen. Pero, ating banal, ay alang lagyu, ne pu. Ala lang petsa. E tala pagmasusyan, Kalupa da retang special a santung a reta, ne pu. Alimbawa, kanyang kapiesta nang Santa Ursula, king pamanalangin tamu, king pamamilatan nang Santa Ursula at ding kayabe na. Ing mababangkit mu lagyu i Santa Ursula, pero detang kayabe nang meging martir, ala tang balu, ne pu. Ala lang lagyu. Kayabe la kareng kekaldan. Meyapa na ning Santa Iglesia ing mitalaga yang metung a aldo para karening taung areni, ne pu. Karening taung dakal sinaup, dakal gewa para king kabanalan, pero e la mababangkit a lagyu. Balamu pu, mekalingwan la, ne pu. Nya pin ing Santa Iglesia, sinabi na, dening santung areni ilang ganakan tamu ustung November 1. Ganakan ta la, uling dakal la gewa para king Santa Iglesia. Deni pu reng ausan tamung anonymous, ne pu. Ila pin dening taung mesanting ing bie tamu, meging mayin ing bie tamu, pauli ra. We remember all the anonymous persons who made our lives better. Kanya pung gagawan detang stage keta, ginawa la pung palapala, ne pu, itang scaffolding. Kaybat kanyang piglako do pu retang mababalag a batu keng kilub ning pisamban, menalakad la namang scaffolding, ne pu. Metung mu pu ing panalangin ku kabang gagawan da ita, na sana alang mananakbag karela. Ita pung atyu keng babo, kaybat mitalusad yang bagya, manakbag ya, ne pu. Balu yu pu, detang taung areta, e ta la man balu lagyu. Balu tamu nung ninung mamahala, ne pu. Balu tamu nung ninu ing foreman, balu tamu nung ninu ing boss. Pero detang ginawa kareta, detang meniktik ampong miglako karetang batung areta, e ta la man balu lagyu, ne pu. Pota pung kutnan da kayu, o kutnan da katamu, ninung miglako karetang batung areta? Ah, ing memahala kanyan, ya pin i, sabian taya lagyu. Pero detang ginawa, detang talagang megobra, detang talagang balamu sigal de ing bie da, bang kanita milako la mu retang batung areta, e ta la kakilala. At detang taung areta, ilang gaganakan tamu ngeni, detang makakalingwan areta. Pota pung magmisa ku, aku ing sentru, ne pu, akakit yu ku ngan. Pero, aliwa mu naman aku ing atyu keni, ne pu. Magmisa tamu, uling ating knights, ating EMDC, ating lector, ampong commentator, ating choir, ne pu. Pero aku mu ngan akakit yu. Pero kagulutan ku, e malyari ning misa, e maganap ini, nung alalu. At detang makapadurut, detang makasalikut, ne pu, ila pung gaganakan tamu ngening aldo iti. Oren deng mekalingwan, oren deng e tamu agaganaka, at paganakan na kekatamu ning Santa Iglesia, ila pin deng dapat tang kilalanan at pasalamatan. Deta pung ausan dang All Saints, ne pu. Ala lang lagyu, pero maragul a gewa para king Santa Iglesia. At king Ebanghelyo tamu, ila pin deng ausan na ning Ginu tang Jesucristo, mapalad, ne pu. Nanu ya pu waring mapalad, sabian na pung Bishop Bacani, ing mapalad, ya pin ing malapad a palad, ne pu. Istu pu kanung makasara ka palad, malati ya ing palad mu, kasi makasara ya. Pero potang buklat me, malapad ya ing palad mu. Nya pin mapalad ngana. E wari, makwalta. Kwalta ampong ma. Dakal a kwalta, ne pu. Makanyan ya naman ing mapalad. Ing buri nang sabian ning ma, dakal, ing palad, marakal a palad. Kapilan ya marakal ing palad mu, potang makaladlad ya. Potang makabuklat ya. At uyta pu ing buri nang sabian ning mapalad, ne pu. Mapalad ya ing kekang palad, potang makabuklat ya, potang makasadya yang tanggap, at makasadya yang mamie. O ren pu ring tutung mapalad a tau. Deng tutung mapalad a tau, ila pin detang taung makasadyang tanggap, makasadyang mamie, ne pu. Aliwa reng makakungkung a palad, dilang mapalad. Mapalad ka, potang makabuklat ka palad. Detang makasadyang mamie at tanggap. At kapamilatan da reni, araranasan tamu ing tune bie, araranasan tamu ing tune kapayapan. O ita ing tune pibandian, o ita ing tune saya, potang makabuklat tamu palad. Nung makanyan, pwede ta maging banal, pwede ta pung maging santo. Opu, pwede. Actually, ya pung kayausan ning Santa Iglesia ita, na sana mabibie tamu king kabanalan, na sana maging santo tamu naman. Makananu? Potang makabuklat ta palad. Makasadyang tanggap at makasadyang mamie. Mipalyaring e tamu mabanggit a lagyu. Pero king kapigaganakan ning Dios, kayabe tamu karing kayang pinili. Maging mapalad tamu naman sana, kalupa da ring todos los santos. Talakad tamu pu ngeni, at iyagkas tayang miyagnan-agnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ring sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan tamu keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Ngatang manalangin, meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu, ni panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu. Makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta, kakanta ra ing kapurian keka. Ing karelang ligaya, kakapnuan da ing kekang tula. At ing pamakisamak da ring kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit keka. Kambe ning maularang kapulungan at ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapatulug ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ding mapalad, ila pin deng makabuklat a palad, den pung makasadyang tanggap ampong mamie. Nya ngeni, makabuklat tang palad, manalangin king Ginu, karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Magsaya, magsaya kayung tatangis, uling pamatula na kayu ning Dios. Magsaya, magsaya kayung pakumbaba, amana ne kekayu ing gabun. Magsaya kayung ikong darana at mauging katuliran. Ing Dios kekayu kekong pagnasan, kene ing kekong pagnasan. Magsaya, magsaya kayung malunus, keko pakit ya namang lunus ing Dios. Magsaya kayu pusung malinis, uling kekayu pakit ya ing Dios. Magsaya, magsaya kayung mamayapa, ing Dios ausan na kayung anak na. Magsaya kayung makatuliran, dapot pasakitan na. Kekayu ning Dios ing kayarian na, kene ing kayarian na. Paganaka ku mu pu, atin tamung misa king sementeryo, potang alas 5 ning gatpanapun ne pu. Detang bisang tumagun kekayu. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumakmu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Anak, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Pusu nang Jesus, bago ning lugud, king babo ning krus, karing meulus, lugud na. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus, mangga man king